نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Hadirin dan hadirat serta para pendengar sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufik dan izin Allah, kita seperti biasa dapat bangun lebih awal pada pagi ini. Barangkali ada di antara kita yang sempat buat tahajud, witir, berdoa, membaca Quran. Lalu kita dapat salat berjamaah subuh. InsyaAllah semua apa yang kita lakukan ini layak mendapat ganjaran besar di akhirat nanti. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang melakukan salat subuh berjamaah wa huwa fi zimmatillah, dia adalah di dalam perlindungan Allah. Mudah-mudahan apa yang dijanjikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam tersebut masing-masing kita memperolehinya. Apalagi Nabi sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, siapa yang salat isyak berjamaah, dia layak mendapat ganjaran seperti qiyamul lail setengah malam. Dan barang siapa yang melakukan salat subuh, dia akan mendapat ganjaran seolah-olah qiyamul lail sepanjang malam. Nah, dalam pertemuan pagi ini, dalam kuliah subuh, ringkas saja, insya-Allah sekitar 40 minit saja, kita akan dengar penjelasan satu ayat saja dari Al-Quranul Karim yang Allah Subhanahu wa ta'ala sebut ada 3 syarat untuk mendapat rahmat Allah. Ada 3 syarat untuk mendapat rahmat Allah. Hadirin dan hadirat, rahmat Allah maknanya kasih sayang Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala pernah menggunakan istilah bahawa syurga itu adalah rahmat Allah. Sebab dalam keyakinan kita yang berfahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, seseorang masuk syurga adalah berkat rahmat Allah. Sedangkan seseorang kalau mendapat azab di akhirat nanti adalah karena keadilan Allah. Ia dua yang tak sama. Oleh sebab itu, apabila kita benar-benar menginginkan agar mendapat rahmat Allah yang akhirnya membawa kita ke syurga, kita hendaklah senantiasa mengharap akan rahmat Allah. Cuma dalam ayat yang Ustaz ingin jelaskan pagi ini, iaitu ayat yang ke-218 dari surat Al-Baqarah. Tolong ikuti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. Demikianlah bunyi ayat 218 dari surat Al-Baqarah. Terjemahan ayat: sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah dan orang-orang yang berjihad di jalan Allah, mereka itu mengharap rahmat Allah, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Bahagian dari bahagian ayat tersebut, bahagian demi bahagian ayat tersebut mempunyai tafsiran tersendiri. Sebagaimana kita sama-sama maklum, terjemah Al-Quran ada dua jenis. Jenis pertama namanya terjemah harfiah, yaitu direct translation, terjemahan secara direct, yang dipanggil juga dengan literal translation. Itu yang kita terjemahkan tadi. Tapi untuk mengambil pengajaran dari ayat, kita perlu kepada terjemahan yang satu lagi, namanya terjemah maknawiyah. Terjemah maknawiyah inilah yang disebut dengan tafsir. Apa dia tafsiran ayat yang satu tadi? Saya ulang sekali lagi. Innalladzina amanu, sesungguhnya orang-orang yang beriman. Walladzina hajaru, dan orang-orang yang berhijrah. Wajahadu fi sabilillah, dan orang-orang yang berjihad di jalan Allah. Ulaika yarjuna rahmatallah, merekalah orang yang benar-benar mengharap akan rahmat Allah. Lalu ayat itu diakhiri dengan wallahu ghafurur rahim, sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ia memberi isyarat, andai kata selama ini kita mengharap rahmat Allah tapi tidak memenuhi syarat-syarat yang Allah syaratkan, no problem. Sebab setiap nama Allah pada penghujung ayat, kata Imam Al-Qurtubi, dia mempunyai makna tersendiri. Mengapa ayat itu diakhiri dengan dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang? Maknanya, andai kata manusia selama ini yang mengharap syurga, mengharap kasih sayang Allah, tapi tiga syarat yang disebut sebelumnya, iman, hijrah, jihad, dia tidak buat, tak ada masalah. Kata Allah, aku Maha Pengampun, aku Maha Penyayang dengan umat manusia, tak ada masalah. Itu sebabnya
Sebelum kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, coba kita kaji. Dalam masa yang singkat ini, 3 persoalan besar yang menjadi syarat untuk mendapat rahmat Allah, untuk layak masuk syurga Allah. Pertama sekali, iman. Ini diisyaratkan oleh innal ladzina amanu, orang yang beriman. Yang kedua, walladzina hajaru, dia mesti berhijrah. Dan yang ketiga, wajahadu fi sabilillah, dia mesti berjihad di jalan Allah. Nah, ini yang kita perlu tahu pada pagi ini. Apa itu iman? Apa itu hijrah? Dan apa itu jihad? Itu semua istilah-istilah yang Allah Subhanahu wa taala telah syaratkan. Awak mesti ada iman, awak mesti berhijrah dalam hidup, dan awak mesti berjihad. Baru Allah kata, ulaika yarjuna rahmatallah. Itulah orang yang benar-benar mengharap akan rahmat Allah. Hadirin dan hadirat, seseorang masuk syurga bukan karena amalannya. Mungkin agak aneh bila kita dengar. Kalau ditanya apa sebab, Pak Ustaz? Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yudkhila ahadakum al-jannata amaluh." Sekali-kali bukanlah amalan salah seorang kamu yang memasukkan kamu ke syurga. Nabi gunakan istilah lai yudkhila, sekali-kali bukanlah amalan kamu yang memasukkan kamu ke dalam syurga. Sahabat bertanya, wala anta ya Rasulullah, apakah Tuhan juga demikian? Nabi jawab singkat, wala ana. Aku juga macam itu, bukan amalku yang memasukkan aku ke syurga. Illa rahmatullah, kecuali rahmat Allah yang Allah bagi padaku. Betul tak? Ini memberi isyarat rahmat Allah itu sangat mustahak. Betul tak? Yes. Tolong ulang sekali lagi, kalau boleh ayat ini hafal setiap kita. Innal ladzina amanu walladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Coba dengar sekali lagi terjemahan ayat. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah dan orang-orang yang berjihad di jalan Allah, mereka lah orang-orang yang benar-benar mengharap akan rahmat Allah. Dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Begitu jelas ayat ini. Cuma kita perlu kepada penafsiran. Syarat pertama, iman. Apa itu iman? Tidak cukup sekedar iman artinya percaya, ya Ustaz. Semua kita tahu rukun iman ada 6. Iman pada Allah, iman kepada malaikat, iman pada Rasul, iman pada kitab,
iman pada hari akhirat, dan iman pada takdir. Tidak cukup sekedar hafal rukun iman yang 6. Apa makna iman pada Allah? Itu sebabnya rukun iman selalu dinamakan juga dengan ilmu tauhid. Mengapa dipanggil ilmu tauhid, Pak Ustaz? Ini ada pembahasan lagi. Tauhid maknanya mengesakan, dari kata wahid. Siapa yang kita esakan? Dari rukun iman, Allah. Kita tak mengesakan malaikat sebab malaikat ramai. Kita tak mengesakan Nabi atau Rasul sebab Rasul yang kita wajib yakini ramai. Kita tak mengesakan kitab sebab kita juga mesti percaya ada kitab-kitab lain lagi yang diturun oleh Allah kepada Nabi-Nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Taurat, Injil, Zabur dan lain-lain. Kita juga tidak mentauhidkan hari kiamat. Kita juga tidak mentauhidkan takdir. Yang kita tauhid adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini memberi isyarat bahawa dari segalian rukun-rukun iman itu, mentauhidkan Allah itu adalah nomor 1. Ini sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, ma huwal hajj?" Apa itu haji? Ya Rasulullah. Jawab Nabi, "Al-hajju Arafah." Haji adalah wukuf di Arafah. Hadirin dan hadirat, semua kita tahu yang namanya rukun haji, betul tak? Bukan hanya wukuf di Arafah. Ada tawafnya, ada sa'inya dan lain-lain. Mengapa Nabi sebut haji adalah Arafah? Menunjukkan bahawa rukun yang paling penting dalam haji itu adalah wukuf di Arafah. Itu sebagai gambaran. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah sebut, tolong ikuti, afdalul zikri la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal, zikir yang paling istimewa adalah la ilaha illallah. Dan la ilaha illallah itu dipanggil dengan kalimat tauhid. Itu pembeza utama antara Muslim dengan non-Muslim. Yang artinya tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itu sebabnya Abdullah bin Mas'ud ketika ditanya, "Wahai Abdullah bin Mas'ud, sahabat Nabi, kalau surat Al-Fatihah itu inti Al-Quran, induk Al-Quran, itu sebabnya dia dipanggil Ummul Kitab atau Ummul Quran. Nah, yang kami ingin tanya, wahai Abdullah bin Mas'ud, apa pula inti surat Al-Fatihah?" Coba dengar apa jawab Abdullah bin Mas'ud. Inti Quran Al-Fatihah dan inti Al-Fatihah adalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tolong ulang, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Artinya hanya engkau saja yang kami sembah dan engkau saja yang kami mohon pertolongan. Pengertian iyyaka na'budu sama betul dengan la ilaha illallah. Kalau la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, iyyaka na'budu,
Hanya Engkau saja ya Allah yang kami sembah. Ini memberi isyarat bahawa di dalam iyyaka na'budu itu sangat luas maknanya. Sehingga Imam Ibnul Qayyim, seorang pengarang terkenal dalam Islam, membahas ayat iyyaka na'budu yang satu itu saja sampai 3 volume kitab dalam bahasa Arab. Setiap volume jilid itu setebal ini, 3 untuk membahas ayat yang satu itu saja. Allahu Akbar. Yang beliau nama dengan Madarijus Salikin, jalan-jalan untuk menuju Allah. Bayangkan hebatnya perkataan iyyaka na'budu, dan ini bersesuaian dengan kata-kata Abdullah bin Mas'ud, salah seorang pakar tafsir di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita berpindah ke syarat yang kedua, Ustaz ingin jelaskan dulu, rupanya iman yang dimaksudkan itu bukan sekedar iman. Coba kita lihat ayat 82 dari surat Al-An'am. Tolong ikuti. Allazina amanu walam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amn wahum muhtadun. Orang-orang yang beriman lalu mereka tidak campurkan iman mereka dengan kezaliman, mereka sajalah orang yang akan aman dari siksaan Allah, dan mereka lah orang-orang yang mendapat petunjuk. Ayat ini memberi isyarat. Sebelum Ustaz sampai kepada kesimpulan, ketika ayat itu turun, ayat 82 dari surat Al-An'am, orang-orang yang beriman lalu mereka tidak campurkan iman mereka dengan kezaliman, mereka sajalah orang yang akan aman dari siksaan Allah. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, mana ada orang-orang beriman yang tidak buat zalim?" Zalim yang kita artikan dengan penganiayaan. Setiap dosa yang kita buat adalah zalim. Itu sebabnya Nabi kita, atuk kita Adam, dan nenek kita Siti Hawa, setelah mereka melanggar larangan Allah, mendekati pokok larangan, makan buah larangan dalam syurga, akhirnya Allah lucut pakaian syurga mereka, lalu mereka memohon ampun kepada Allah dengan menyebut apa dia doa yang paling terkenal itu? Tolong ikuti. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami telah menzalimi diri kami. Sekiranya Engkau tidak ampuni kami dan tidak sayangi kami, sudah tentu kami termasuk orang-orang yang rugi. Mengapa Adam dan Hawa menggunakan istilah kami telah menzalimi? Betul tak? Karena mereka telah buat dosa? Yes. Itu sebabnya bila kita bawa pertanyaan sahabat tadi, "Ya Rasulullah, manalah ada di antara kami yang tak pernah buat dosa?" Lainlah Tuhan, Tuhan maksum. Coba dengar apa jawaban Nabi. "Wahai para sahabat,
Yang Allah maksudkan di sana orang-orang yang beriman, kemudian mereka tidak campurkan iman mereka dengan kezaliman. Zalim di situ adalah dengan makna syirik. Kamu kan pernah baca ayat nasihat Luqman kepada anaknya, tolong ikuti. Ayat 13 dari surat Luqman. Ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Wahai anakku, jangan kau buat syirik. Sesungguhnya syirik itu adalah zalim yang amat besar. Begitu penjelasan Nabi. Hadirin dan hadirat, tidak ada manusia yang dapat menafsirkan Quran sehebat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul tak? Karena baginda mendapat bimbingan daripada Allah. Oleh sebab itu, bunyi ayat tadi, sesungguhnya orang-orang yang beriman lalu mereka tidak campurkan iman mereka dengan kezaliman. Kezaliman dengan makna apa tadi? Syirik. Berapa banyak dalam masyarakat kita mengaku beriman, tapi syirik masih buat. Apa syirik yang mereka biasa buat? Percaya dengan ramalan bomo, pakai tangkal, percaya hari ini ada hari yang sial, bulan ini bulan yang tidak elok. Semua itu membawa makna syirik. Itu sebabnya nasihat ikhlas ustaz, iman yang kita miliki jangan sekali-kali bercampur dengan syirik. Bila bercampur dengan syirik, akan amankah kita dari siksaan Allah? Tidak. Malah tolong ikuti ayat 65 dari surat Az-Zumar. Apa kata Allah tentang syirik? Bahaya syirik. Tolong ikuti. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amal-amal saleh kamu, dan di akhirat nanti kamu pasti menjadi orang yang rugi. Lihat, bukan ustaz cakap, Allah yang cakap. Bila kamu ada buat syirik, hancur kamu punya amalan, tidak ada value. Dan mengapa dikatakan di akhirat nanti kamu pasti rugi? Kamu punya salat, kamu punya puasa, kamu punya umrah, berkali-kali kamu punya tilawah Al-Quran, zero. Tidak ada value di sisi Allah. Disebabkan karena apa tadi? Terlibat dengan syirik. Masyarakat kita pula, kalau kita sebut syirik, alah ustaz itu, tak ada cakap lain, syirik, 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 syirik. Tak mau ditegur. Mari kita dengan ikhlas buangkan itu semua. Sebab syirik boleh tak merosak kita punya tauhid? Boleh tak? Yes. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti. Laqinu mautakum la ilaha illallah. Ajarlah orang yang akan mati itu la ilaha illallah. Betul tak? Maknanya kita suruh agar ajar orang nak mati itu tauhid. Hadis lain, tolong ikuti, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang akhir sekali ucapannya la ilaha illallah, dia layak masuk syurga. Syirik adalah perosak tauhid yang paling utama. Sungguh berbahaya.
Ini belum lagi kita bawa ayat 48 dari surat An-Nisa. Tolong ikuti. Innallaha la yaghfiru ay yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalik liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik, dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang-orang yang Dia kehendaki. Oleh sebab itu, andai kata masa silam kita pernah terlibat dengan syirik, minta ampunlah pada Allah segera, sebab ada ketikanya pintu taubat itu ditutup, iaitu ketika sakaratul maut. Okey, itu syarat pertama, mesti punya iman. Dan iman pula tak boleh dicemari dengan syirik. Syarat kedua untuk mendapat rahmat Allah, walladzina hajaru, dan orang-orang yang berhijrah. Hijrah maknanya pindah. Dalam bahasa Arab disebut, tolong ikuti, tarkul ula lisaniyah. Hijrah menurut bahasa meninggalkan yang pertama menuju kepada yang kedua. Umpamanya ada orang hijrah dari Batam ke Kuala Lumpur, betul tak? Dia tinggalkan Batam, dia datang Kuala Lumpur. Ada orang berhijrah daripada Kampar menuju ke Kuala Lumpur. Ada orang hijrah dari Singapura pergi ke Kuala Lumpur. Ada orang hijrah dari Kuala Lumpur ke Perth, Australia. Hijrah meninggalkan Malaysia pergi ke negeri yang satu lagi, itu hijrah, migran. Itu menurut bahasa. Tapi menurut istilah agama, hijrah ada dua jenis. Tolong ikuti. Hijrah hissiyah, hijrah maknawiyah. Ini yang Ustaz maksudkan dengan tafsir. Tafsir sangat perlu, baru kita dapat mengambil satu kesimpulan hukum untuk kita ikut dalam hidup. Hijrah yang pertama namanya hijrah hissiyah, hijrah physically. Sebagaimana berhijrah dari satu negeri ke negeri yang lain, betul tak? Fizikal kita berpindah ke negeri itu. Hijrah dari Kuala Lumpur ke Penang, hijrah dari Kuala Lumpur ke Kota Baru, itu diri kita berhijrah. Itu namanya hijrah hissiyah. Hissi maknanya physically. Hadirin dan hadirat, hijrah hissiyah, hijrah physically tak wajib. Boleh berpindah ke negeri mana pun, tak wajib. Kecuali dalam satu keadaan, bila kita berada di dalam satu-satu kawasan atau negeri yang tidak aman untuk kita melaksanakan syariat agama. Umpamanya berada di suatu negeri komunis, kita tak dibenarkan memakai tutup aurat, kita tak dibenarkan salat, kita tak dibenarkan. Kalau ada peluang hijrah, wajib hijrah untuk menyelamatkan agama. Betul tak sahabat-sahabat Nabi terpaksa hijrah meninggalkan Mekah menuju ke Madinah? Betul tak? Untuk menyelamatkan apa? Akidah, iman. Tapi hukum asalnya tidak wajib. Tapi hijrah yang kedua, tolong ikuti, hijrah maknawiyah. Maknanya hijrah sikap. Berpindah dari sikap pengotor kepada pembersih. Berhijrah dari sikap jahil kepada berilmu pengetahuan. Hijrah dari sikap tidak salat kepada salat. Hijrah daripada salat
pada akhir-akhir waktu, hijrah salat pada awal waktu, salat hijrah dari salat suka sendirian di rumah saja, berhijrah salat berjamaah kalau boleh di surau dan di masjid. Itu namanya hijrah apa tadi? Ma'nawiyah. Nah, yang paling utama, setuju tak kalau Ustaz katakan wajib kita berhijrah daripada syirik kepada tauhid? Betul tak itu yang paling utama? Tinggalkan syirik. Kan hijrah maknanya tinggalkan syirik. Termasuk tak tinggalkan bid'ah? Hijrah menuju kepada sunnah Nabi. Termasuk tak? Yes. Termasuk tak hijrah meninggalkan maksiat kepada taat? Yes. Dan kesemuanya itu dipanggil hijrah apa tadi? Hissiyah atau ma'nawiyah? Ma'nawiyah. Pemahaman ini ni sangat mustahil. Jadi tak ada guna hijrah dari Kuala Lumpur ke Bangkok. Sampai di Bangkok, Bangkok pula kelakuannya. Berzina, minum arak, berjudi. Itu memanglah namanya hijrah physically, tapi sampai di sana buat maksiat. Itu bukan hijrah yang dituntut. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, afdalul muhajirin man hajara ma nahallahu anhu. Sebaik-baik orang yang berhijrah ialah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Berjudi, berzina, minum arak, termasuk rasuah tak? Para perasuah, tinggalkanlah rasuah itu. Kalau perlu, serahkan sebanyak mana rasuah yang awak telah ambil kepada pemiliknya. Bila awak tidak berhijrah, awak akan binasa. Sebab betul tak nanti setelah kita mati akan ada mahkamah ilahi? Betul tak di sana yang bertindak sebagai hakim adalah Allah, dan yang dipanggil untuk jadi saksi adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sebagaimana yang imam baca tadi pada penghujung surat Alam Nashrah. Maaf, bukan Alam Nashrah, dia surat At-Tin. Tolong ikuti. Alaisallahu biahkamil hakimin. Bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Allah tahu. Jadi sekali lagi, sebelum kita masuk ke syarat yang ketiga, hijrah ada berapa macam tadi? 2. Pertama, hijrah hissiyah, hijrah physically, itu tak wajib kecuali emergency. Tapi hijrah yang kedua, hijrah ma'nawiyah, hijrah sikap, hukumnya wajib. Hukumnya wajib. Kita mesti berhijrah dari syirik kepada tauhid, berhijrah daripada bid'ah kepada ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berhijrah daripada kejahilan kepada berilmu pengetahuan. Okey. Bapa-bapa dan ibu-ibu, sidang kuliah subuh yang saya hormati, kedua-dua syarat tadi, apa dia? Iman dan hijrah tidak akan tercapai bila kita tidak ada syarat yang ketiga. Wajahadu fi sabilillah, jihad di jalan Allah. Jangan artikan ya, jihad itu dengan peperangan, bukan. Orang Arab kata jihad itu berasal daripada kata perkataan juhdun. Tolong ikuti. Al-jihadu ma'khuzun minal juhdi bimakna al-masyaqqah. Jihad itu diambil dari kata juhdun. Juhdun itu dengan makna masyaqqah,
Masyaqqah itu maknanya bersusah payah. Itu sebabnya mengapa jihad itu selalu diartikan dengan bersungguh-sungguh. Tapi bukan bersungguh-sungguh semuanya itu jihad. Itu menurut bahasa. Itu sebabnya apa sambungan jihad? Ada tak di belakangnya disambung fi sabilillah? Ada tak? Tolong ikuti, al-jihadu fi sabilillah. Jihad maknanya bersungguh-sungguh, fi dalam, sabil jalan Allah. Bersungguh-sungguh dalam jalan Allah. Nah, makna sabilillah pula, kata ulama tafsir, tolong ikuti, al-jihadu at-tariqul musil ila mardatillah. Makna jihad fi sabilillah, maaf, al-jihad maknanya bersungguh-sungguh. Fi sabilillah dia membawa makna at-tariqul musil ila mardatillah. Jalan yang boleh membawa kamu kepada keredaan Allah. Kita bangun tadi jam 4:30 pagi, jam 5. Bersihkan badan, ambil wudu. Salat beberapa rakaat tahajud dan witir. Baca Quran, berdoa. Boleh tak dikategori sebagai jihad fi sabilillah? Boleh tak? Yes, itu di antara contoh. Begitu kedengaran azan, kita tinggalkan rumah, pergi ke surau ini. Berjalan dalam keadaan barangkali ada rasa ngantuk, barangkali jalan gelap. Termasuk tak itu sungguh-sungguh untuk mendapat redha Allah? Termasuk tak itu juga adalah jihad fi sabilillah? Yes. Hari Sabtu kita ada masa teringat, oh, lama tak ziarah ayah, ibu. Lama tak ziarah uncle, auntie. Lalu ada masa lapang kita pergi semata-mata nak menghubungkan silaturahim. Walaupun barangkali perjalanannya sampai 2-3 jam. Termasuk tak kesungguhan itu adalah juga jihad fisabilillah? Tapi bila tidak ada kereta, kita naik bas. Tidak ada bas pergi ke Genting Highland, terpaksa pakai motor mendaki Genting Highland semata-mata untuk nonton konsert Amitabh Bachchan, konsert Shahrukh Khan. Jihad tak? Jihad tak? Jihad, al-jihadu fi sabili syaitan. Sebab itu membawa kepada perkara lara dan perkara-perkara menghabiskan masa. Jihad juga, perkataan jihad sungguh-sungguh, tapi tidak menuju ke mana. Termasuk tak ada orang yang berkali-kali pergi umrah dengan mengorbankan duit sekian banyak, bersusah payah, panas di sana, sejuk di sana. Termasuk tak umrah itu jihad fisabilillah? Allahu Akbar. Ini yang Ustaz katakan, iman tak akan kesampaian tanpa jihad. Betul tak? Hijrah tak akan kesampaian, lebih-lebih lagi hijrah maknawiyah tanpa jihad. Nah, bila ada tiga ini, pertama apa tadi? Iman. Dan iman tidak boleh campur syirik. Yang kedua hijrah. Hijrah yang mana satu yang paling dituntut? Haisiyah atau maknawiyah? Maknawiyah. Lalu kita bersungguh-sungguh selagi hayat di kandung badan. Orang inilah yang Allah kata, tolong ikuti, ulaika yarjuna rahmatallah. Mereka lah orang yang benar-benar mengharap akan rahmat Allah.
Adapun diakhiri dengan wallahu ghafurur rahim, Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Memberi isyarat. Dulu-dulu umpamanya awak tak faham tentang 3 syarat ini, no problem. Sekarang dah faham, laksanakan dalam hidup. Pertama, murnikan tauhid. Yang kedua, taat senantiasa kepada Allah dan nampakkan kesungguhan. Mudah-mudahan kuliah subuh ringkas ini ada jugalah manfaatnya. Sekedar mengingat-ingat saja. Ustaz yakin semua kita dah tahu dah. Cuma kita kadang-kadang terlupa. Apalagi musuh utama kita syaitan sangat lupa supaya kita lalai saja. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini dalam kuliah atau tazkirah subuh singkat kami dapat pengajaran bahawa rahmat-Mu kami akan perolehi jika kami memenuhi 3 syarat, iaitu iman, hijrah dan jihad. Oleh sebab itu berilah kami taufik-Mu, restu-Mu, dorongan-Mu ya Allah, agar kami memiliki ketiga-tiganya sebelum kami meninggal dunia. Allahumma khtim lana bihasnil khatimah wa la takhtim alina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.